Mɛn banɛ ŋi̱i̱c ɛn walɛ, a banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ni kɛ thok naath kɛnɛ thok English. Mi ca wee nɛnɛ, mi ca wee I am. I am lotdɛ ni ɛ ɣän. I am ɛ ɣän kɛ thok naath. I am ɛ ɣän. Mi ca wee we are. We are kɛ kɔn. Kɛ kɔn. We are kɛ kɔn. Mi ca wee you are. You are mi lotdɛ gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni ɛ ji̱n. You are lotdɛ ni ɛ ji̱n. You are ɛ ji̱n. You are dɔ̱diɛn ɛmɛ lotdɛ ni ɛ ji̱n. La M ɛmɛ cuŋɛ kɛ male. Male ɛ tuut. Mi ca you are mi ruac kɛ ciek di lar ɛ ji̱n, mi ruac bä kɛ nyal ce̱tkɛ F ɛ female. Deri wee di you are mi lotdɛ ni ɛ ji̱n kɛ thok naath kiɛ kɛ Nuer language. Mi ca wee she is. She is. Mi luɔt kɛ jɛnɛ, luɔt kɛ ni jɛnɛ. Jɛnɛ. She is jɛn ɛ. She is jɛn ɛ. She ruacɛ kɛ kui̱ nyal kiɛ kɛ kui̱ ciek. Mi ci she ci nɛn bi ŋa̱c ɛn ram ɛmɔ ɛ nyal ruac nak kɛ kui̱dɛ mɔ she wut. You are. Yuɔ̱th kɛ jɛ bä kɛ kui̱ nɛn ti ŋuan ci ri mi nan canɛ nɛn kɛ kui̱ ram kɛl. You kɛ singular cualɛ ji̱n. Duundɛ mi cɛ ben kä plural i̱ yɔ ce̱tkɛ PL mi lot ni plural ba cɔl i̱di, ba cɔl i̱ yɛn. Ɛ you are dee kulɛ cɔl i̱ kɛ yɛn. You are lot ni ŋu kɛ yɛn. Mi ca wee he is. He is lot ni ɣöö di jɛn ɛ. He gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ ŋa? Ruacɛ kɛ wut. Canɛ ci nɛn in gua̱a̱th ɛmɛ ci ruacɛ kɛ ŋu? Ci ruacɛ kɛ nyal. He gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ ŋu tämɛ? Ruacɛ kɛ kui̱ wutdä. Duundɛ ɣöö naŋ jɛ di jɛn ɛ. They are gua̱a̱th ɛmɛ ruacɛ kɛ ŋu? Ruacɛ kɛ kɛn kɛ. Kɛn kɛ. They are kɛn kɛ. Mi kɛn kɔn cɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ deri cu lar ɣöö di I am a teacher. Mi ci wee I am a teacher luɔt kɛn ɣöö di ɛ ɣän ŋi̱i̱c. Ɛn in gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ruac kɛ ŋu? I am a ciek. Mä luɔt I am a, ɛ luɔt ni ɣöö di ɛnɔ mi ciɛ guic. I am luɔt ni ɣöö ɛ ɣän mi ci guic ni kɛ nhiam. Mi ca wee I am a teacher luɔt ni ɣöö di ɛ ɣän ŋi̱i̱c. Nyuuth jɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋu? Ɛ ji̱n ŋi̱i̱c. Wanɛ wee wee. We are teachers. We are nin kɛ nhiam canɛ ji̱ kɛ ni ɣöö di kɛ kɔn ɛ ciek. We are. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kulɛ lɛl ala phrase kiɛ duɔ̱p bi̱i̱tä. We are teachers. Luɔt kɛn ɣöö di kɛ kɔn ŋi̱eec. Kɛ kɔn ŋi̱eec. You are a teacher. You are a teacher luɔt kɛn ɣöö di ɛ ji̱n ŋi̱i̱c. You are a teacher luɔt kɛn ɣöö di ɛ ji̱n ŋi̱i̱c. She is a teacher. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. You are teachers. Kɛ yɛn ŋi̱eec. Kɛ yɛn ŋi̱eec. He is a teacher. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Jɛn ɛ ŋi̱i̱c. Mɛn jɔak. They are teachers. Kɛn kɛ ŋi̱eec. They are teachers. Kɛn kɛ ŋi̱eec. Guayɛ, ci ŋi̱i̱cdan cɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɔ bi lo̱o̱ jɔk bi wä nyɔk mi liŋi jɛ. Ɛn i̱ ku channel ku jɛ follow. Go̱r ni ɣöö bi nɛy kɔ̱kiɛn bä bi nyuak kɛ kɛɛl. Ɛn i̱ bia tekɛ mal. Bye bye.